Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima. Amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah yang mana ini merupakan siri kita yang ke-15 tuan-puan ya. Saya lupa tulis tajuk tuan-puan. Saya terlupa tulis tajuk, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-15 tuan-puan ya. Ke-15 insya-Allah. Saya dah dah nak tulis tadi, terlupa pula menuliskan tajuk kita. Okey ya. Jadi pagi ini kita berbincang tuan-puan. Insya-Allah kita akan berbincang perbincangan yang baru dari yang lepas tuan-puan ya. Okey baik. Boleh tuan-puan ya. Okey baik tuan-puan. Okey baik. Jadi kepada tuan-puan yang dah join kelas kita pada pagi hari ini, saya nak tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen, adakah suara saya terdengar ke tidak tuan-puan? Tuliskan dulu di ruangan komen, silakan. Suara saya terdengar ke tidak? Tulis di ruangan komen, silakan. Sila tuan-puan. Okey tuan-puan, suara jelas ya. Okey baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baru saja saya dah update tajuk kita ya, maksud saya episod kita, siri kita pagi ini kita adalah masuk siri yang ke-15 tuan-puan ya. Okey baik. Okey tuan-puan, suara saya jelas ya. Baik, kalau suara jelas maknanya tak ada problem apa-apa ya. Jadi kita mulakan kelas kita tuan-puan pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Baik tuan-puan, apa khabar pada pagi hari ini tuan-puan semua? Ya, saya doakan tuan-puan semua dalam keadaan sihat wal afiat hendaknya ya. Semoga kelas kita pagi ini tuan-puan berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas insya-Allah. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi pagi ini kita dah masuk perbincangan yang baru ya dari kitab ini. Jadi bagi tuan-puan yang nak mempunyai kitab ini, kita bincang guna kitab ini ya. Boleh tanyakan kepada admin ya, admin Facebook kita. InsyaAllah
akan dipostkan ke rumah tuan-puan kalau tuan-puan berminat. Tapi saya rasa semua dah punya ni. Okey, baik. Jadi kita dah masuk sekarang kaedah terpilih 11. Jadi kita dah masuk sekarang pagi ini kaedah terpilih 11 tuan-puan ya. Yang akan kita bincang adalah membina kata kerja pasif. Nah, itu yang akan kita bincang pada pagi hari ini. Membina kata kerja pasif. Tu fa'ilnya fa'il majhul tu, fa'il majhul. Okey, baik, fokus tuan-puan. Okey. Kalau sebelum ini kita bincang setiap kata kerja sudah berpunya kan. Jadi setiap fa'il tu sama ada fa'il madi, fa'il mudhari', fa'il amar tuan-puan. Itu pasti ada pelakunya. Yang sudah berpunya tu maksudnya pasti ada pelakunya. Pasti ada pelakunya. Okey. Misalnya tuan-puan, okey ya, misalnya ialah syariba Ahmadu. Syariba Ahmadu al-ma. Syariba Ahmadu al-ma. Okey. Syariba minum. Syariba minum. Dah, sekarang syariba Ahmadu al-ma'a. Al-ma'a air. Tulis di ruangan komen dulu tuan-puan supaya enjin kita panas. Tulis dulu di ruangan komen. Yang minum siapa? Tulis dulu. Ya, tulis dulu di ruangan komen, silakan. Okey ya, tulis dulu tuan-puan. Yang minum siapa? Yang minum siapa tuan-puan? Yang minum siapa? Tulis di ruangan komen silakan. Ya. Yang minum si Ahmad nih. Ini fa'ilnya syariba, ini fa'ilnya Ahmadu nih. Kan Ahmad itulah yang jadi fa'ilnya. Ini disebut dalam kajian kita sebelum ini bahwasanya yang jadi fa'il itu isim zohir. Ini isim zohir, isim biasa. Okay. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Lalu bagaimana kalau fa'il ini kita hapuskan? Fa'il ini dihapuskan. Ya, fa'il itu kita hapuskan, tak ada fa'ilnya. Maka dalam kaedah bahasa Arab tuan-puan, fa'il ini yang dipasifkan. Syuriba al-ma'u. Jadi kalau dalam ayat itu fa'ilnya itu dihapuskan, tak ada fa'il. Bukan fa'il itu tersembunyi, tidak, memang tak ada fa'ilnya, maka dipastikan fa'ilnya itu dimajhulkan, dipasifkan. Jadi bukan minum lagi, diminum. Bukan minum saja lagi terjemahnya, sudah diminum. Dia pun berubah bentuknya. Syuriba, bukan syariba lagi. Syuriba al-ma'u. Apa maksudnya? Telah diminum. Apa yang diminum? Air. Faham juga? Difahami juga. Itu kan. Walaupun fa'ilnya itu sudah tak ada lagi, tak ada memang fa'il tu. Tapi ketika fa'il itu dipasifkan, maka dipahami juga ayatnya. Syuriba al-ma'u. Telah diminum air. Itu dia. Jadi yang kita bincang sekarang adalah bagaimana ketika mana tuan-puan? Bagaimana membina tuan-puan kata kerja pasif tu. Bagaimana cara nak buat kata kerja pasif tu macam mana? Okey, boleh? Okey, setakat ini tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Tulis dulu. Jadi kalau fa'ilnya itu dibuang, memang tak ada fa'ilnya, fa'ilnya itu dipasifkan caranya. Syuriba al-ma'u, telah diminum air. Okey, boleh? Jelas ya? Okey, dah jelas. Mantap. Okey, mantap ya. Okey, dah. Sekarang tuan-tuan tengok lagi. Sekarang tuan-tuan tengok.
Nah, oke ya, sekarang tuan puan tengok. Saya buat perbandingan. Syariba Ahmadu al-ma'a. Syariba minum fa'il, Ahmadu fa'il, al-ma'a maf'ul atau objek. Nah, sekarang tuan puan tengok. Sekarang tuan puan tengok ya, fokus ya. Nah, sekarang saya nak menunjukkan kepada tuan puan. Tengok position. Syariba Ahmadu al-ma'a dengan syuriba al-ma'u. Oke? Nah, ini kan fa'ilnya fa'il biasa nih, fa'il ma'lum namanya. Oke, fa'il aktif, minum. Siapa yang minum? Si Ahmad yang minum. Apa yang diminum? Air yang diminum. Betul ya? Yang diminum tuh air ya, maknanya air tuh jadi objek atau maf'ulun bih dalam istilah bahasa Arabnya. Oke? Dah, sekarang tuan puan tengok. Fokus ya. Nampak ya? Syariba Ahmadu al-ma'a. Ahmad minum air. Nah, sekarang tuan puan tengok. Ketika mana fa'il dihapuskan. Nampak ini macam ini? Ketika mana fa'il dihapuskan, maka posisi fa'il ini digantikan oleh al-ma'u. Asalnya al-ma'ah, baris atas. Tapi ketika fa'il itu dihapuskan, fa'il itu dimajhulkan atau dipasifkan. Ketika fa'il dihapuskan, tentu fa'ilnya dipasifkan. Maka posisi objek ini menggantikan fa'il. Dia yang menggantikan fa'il. Nampak tu? Betul tak dia menggantikan? Jatuh pula tuan-tuan. Oke. Betul tak dia menggantikan tuan-tuan? Iya, tengok tu. Ahmadu asalnya baris depan atau marfu', rafa'. Hilang dia di sini dalam ayat itu, dihapuskan. Maka al-ma'a yang asalnya baris atas menggantikan posisi Ahmadu ani, dia jadinya al-ma'u. Oke, nampak ya? Inilah yang disebut sebagai naibul fa'il. Naib fa'il. Jadi ini bukan fa'il lagi. Ini naib fa'il. Fa'il mana? Hapus, dihapuskan. Kerana fa'ilnya dah dimajhulkan. Jadi fa'ilnya dihapuskan, fa'ilnya dimajhulkan, objek menggantikan fa'il. Itulah namanya naib fa'il. Timbalan pelaku, pengganti pelaku. Oke. Nah, itu asal muasal naib fa'il. Oke, boleh ya? Makanya nanti ketika tuan puan jumpa fa'ilnya fa'il majhul atau fa'ilnya pasif, oke, yang dicari bukan fa'il lagi, naib fa'il mana? Nah, itu dia. Oke, tulis dulu tuan puan. Faham ke tidak? Perlahan-perlahan. Nak menunjukkan kepada tuan puan asal muasal naib fa'il tu. Itu dia. Kan? Makanya dia sama dengan fa'il. Barisnya baris depan atau marfu' rafa'. Okay. Baik, boleh ya? Oke, tuan puan ya. Dah insya-Allah. Dah. Perlahan-perlahan. Itu istilah-istilah nanti yang akan tuan puan dapat ketika kita bina fa'il madi, fa'il madi, fa'il majhul atau fa'il pasif tu. Itu dia. Kalau fa'ilnya pasif atau majhul, ya naib fa'il lah jadinya, yang asalnya fa'il jadi naib fa'il. Hilang fa'ilnya jadi naib fa'il nanti. Oke ya, dah boleh ya. Oke, dah sekarang tuan puan dah faham ya? Oke, dah. Saya padam nih. Nah. Oke ya. Sekarang tuan puan tengok. Sekarang bagaimana cara nak membina ni? Kan itu masalahnya sekarang tu. Bagaimana cara nak buat? Kan itu.
Nah, sekarang tuan-puan tengok. Fokus tuan-puan, ambil perhatian. Ya, okey. Dah, sekarang tuan-puan tengok betul-betul. Fokus ya. Dah. Okey. Perlahan-perlahan. Okey ya. Dalam kitab ini dituliskan jelas tuan-puan. Dalam kitab ini dituliskan jelas. Ada contohnya, walau nasya'u lamasakhnahum ala makanatihim famastadha'u mudiyan wala yarji'un. Fa'ilnya yarji'un. Satu lagi, wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Satu yarji'un, satu turja'un. Satu maklum, satu majhul ya. Okey, baik. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Maklum majhul. Ya, maklum majhul. Maklum aktif. Aktif. Majhul pasif. Dah. Maklum aktif, majhul pasif. Nah, sekarang tuan-puan tengok ya. Fokus, ambil perhatian tuan-puan. Dah. Maklum misalnya contohnya ialah kita ambil tuan-puan ja'ala. Kemudian kita ambil tuan-puan perkataan misalnya ialah qatala. Kemudian kita ambil misalnya ialah yaktubu. Kemudian contohnya lagi saya buatkan contohnya misalnya ialah kita ambil misalnya nanzuru. Jangan nanzuru lah. Yanzuru. Okay, ya, yanzuru. Alhamdulillah. Yanzuru. Yanzuru. Dah boleh ya. Okey, dah. Sekarang tuan-puan tengok. Okey ya. Okey, muka surat berapa Ustaz? 33. Ya, Puan Cerohani. Cerohani, Puan Cerohani, muka surat 33 ya. Dah, sekarang tengok. Bagaimana cara nak membinanya? Membina ya membuatnya lah. Membuat fa'il madi, fa'il majhul tu. Okey, dah. Okey, ja'ala. Qatala, yaktubu, yanzur. Ni 4 contoh saya buat. Ini fa'il maklum ni semua. Okey ya. Dah, sekarang tuan-puan tengok. Ja'ala, qatala, tulis dulu. Fa'il madi ke mudhari' tu. Pastikan dulu. Tulis dulu. Silakan. Ja'ala, qatala, fa'il mahdi ke fa'il mudhari' ke fa'il amah. Tulis dulu. Nah, tulis dulu di ruangan komen. Silakan. Apa dia tuan-tuan? Fa'il apa? Fa'il madi. Ja'ala qatala tu madi. Ya, ini fa'il madi. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Bagaimana cara memajhulkannya? Okay. Kalau fa'ilnya fa'il madi, okay, ya. Dah, sekarang tuan-tuan tengok. Dhammahkan awalnya. Dhammah awaluhu. Awal perkataan itu, awal hurufnya itu dhammah kan? Oke? Dan kasrohkan, baris bawahkan 2 huruf terakhir. Maksudnya huruf kedua terakhir. Macam mana tu? Ya, oke, sekejap tuan-puan. Huruf ya, bukan 2 huruf terakhir. Huruf 2 terakhir. Awalnya dhammah kan? Huruf awalnya itu dhammah kan? Dan kasroh kan huruf 2 terakhir. Bukan huruf terakhir, 2 terakhir. Apa namanya 2 yang terakhir lah, 2 akhir. Nah, sekarang tengok. Ja'ala ni 3 huruf. Ja'ala, fa'ala. Ya,
Fa'ala. Ni fa'ala. Mana huruf awalnya jim? Maka tuan-puan dhammahkanlah jim tu. Jadinya ju. Mana dua huruf terakhir? Dua huruf terakhir tu ain tu lah. Huruf terakhirnya kan lam. Maka dua terakhirnya adalah ain. Maka jadilah dia ju'ila. Kalau ju'ila tu ini dipastikan kalimahnya majhul. Okey? Nah, kalau ja'ala terjemahannya menjadikan, ja'ala menjadikan, ya. Kalau ju'ila dijadikan. Sebab dia dah pasif. Tu dia. Okey? Dah. Untuk fi'il madi, ju'ila. Faham ke tak faham? Tulis tuan-puan silakan. Sila. Begitulah caranya. Nak apa tuan-puan? Begitulah caranya nak memajhulkannya atau membina kata kerja pasif tu. Boleh? Tak susah, tak susah. Okay. Boleh ke tidak tuan-puan? Faham ya? Jadi awalnya itu didommahkan, dua terakhir dikasrohkan. Okey. Jadi ja'ala maklum aktif, ju'ila pasif. Faham ya? Okey. Dah sekarang kalau faham, okey. Okey ya. Kalau faham, saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Kalau fi'il madinya qatala itu fi'il maklum aktif. Agak-agaknya majhulnya apa? Tulis. Qatala itu aktif. Majhulnya apa? Pasifnya macam mana? Tulis. Kaedahnya awal didommahkan, huruf pertama dommahkan, huruf dua terakhir kasrah. Apa jadinya? Qatala. Apa majhulnya? Tulis tuan-puan silakan. Hebat. Mantap, luar biasa. Apa jadinya? Kalau qatala adalah maklum, maka majhulnya qutila lah. Qutila. Boleh ya? Hebat luar biasa. Ya, mantap tuan-puan. Okey dah. Baik. Qutila. Okey ya, boleh ya. Okey, jadi kalau qatala jadilah dia qutila. Okey dah, sekarang ya lagi. Kalau kataba, apa jadinya majhul? Tulis di ruang komen. Kalau kataba, maklum. Majhulnya apa? Tuliskan sila. Sila tuan-puan. Kataba, maklum. Agak-agaknya majhulnya apa? Tulis di ruangan komen sila. Tulis di ruangan komen, silakan. Kalau dia kataba, maka majhulnya apa? Tu dia kutiba. Kutiba. Boleh? Okey ya? Kutiba ini. Kalau kataba, kutiba. Kutiba tu majhul tu. Okey. Boleh? Mantap, luar biasa. Dah. Maknanya tuan-puan dah faham dah tu. Okey, itu fi'il madi. Ya, itu adalah fi'il madi. Dah, sekarang fi'il mudhari'. Dah, yaktubu yanzuru fi'il mudhari'. Yaktubu yanzuru fi'il mudhari'. Okey, dah sekarang tuan-puan tengok. Kalau fi'il mudhari', cara membina majhulnya atau pasifnya tuan-puan, huruf pertama tetap didommahkan. Huruf awal didommahkan. Tapi beza dengan fi'il madi, dua huruf terakhir fathah.
Nah, huruf 2 terakhir. Jadi bukan dia kasroh baris bawah 2 terakhirnya, tapi 2 terakhirnya adalah fathah baris atas. Oke? Dah, boleh tuan-puan ya? Oke, dah. Misal saya padam yang ini ya, yang fi'il madhi supaya nampak tuan-puannya saya padam. Saya padam ya. Nah, contoh misalnya tuan-puan yaktubu. Yaktubu. Ini kan fi'il aktif nih, fi'il maklum nih. Oke, dah. Bagaimana cara nak memajhulkannya? Awalnya didommahkan, jadilah yu. 2 terakhir difathahkan. Mana 2 terakhir? Yaktubu, huruf ta ni lah. Jadilah dia yuktabu. Ini dia. Jadilah dia yuktabu. Bukan yuktibu, tapi yuktabu. Oke. Dah, boleh? Oke ya. Jadi yaktubu asalnya ini fi'il maklum, fi'il aktif. Majhulnya macam mana? Yuktabu. Yuktabu itulah awalnya dhamma, 2 terakhir fathah. Itu untuk fi'il mudhari'. Oke? Dah, tulis di ruangan komen, jelas ke tidak? Silakan. Yaktubu menulis, yuktabu ditulis. Itu dia. Oke ya, boleh tuan-puan ya. Mantap ya. Oke dah. Jelas ke tidak tuh? Yaktubu, yuktabu. Yaktubu, yuktabu. Jelas ya. Oke, dah. Boleh? Oke, dah. Sekarang kalau jelas, nanti kita masuk ayat Al-Quran. Kalau jelas, saya nak tuan-puan tulis di ruangan komen. Kalaulah fi'il mudhari'nya yanzuru. Yanzuru, melihat. Yanzuru. Maka kalau fi'il majhulnya apa? Tulis di ruangan komen. Kalau jelas tuan-puan, tulis di ruang komen. Jawab yang saya tanya nih. Kalau fi'il mudhari'nya fi'il aktifnya yaktubu, yanzuru, fi'il ma'lumnya, maka majhulnya apa? Tulis. Hebat tuan-puan ya. Dah master nih. Puan Supiah. Puan Supiah, kenapa pula yunziru tu? Dari mana pula datang yunziru tu? 2 terakhir fathah. Jadilah apa? Jadilah apa? Jadilah dia yunzaru. Jangan yunziru. Yunzaru. Oke? Boleh ya? Silap type Ustaz ya. Saya faham. Oke? Dah. Lagi. Kalau misalnya fi'il mudhari'nya, fi'il aktifnya adalah, kita ambil misalnya yashrabu. Yashrabu. Yashrabu itu fi'il mudhari'nya fi'il aktif. Yashrabu. Maka fi'il majhulnya macam mana? Tuliskan. Yashrabu. Ya, yashrabu. Macam mana tu tuan-tuan? Yashrabu. Yashrabu. Maka fi'il apanya macam mana? Tuliskan. Fi'il majhulnya. Cukup ditukar. Awalnya jadi baris depan yushrabu. Ya. Yushrabu. Kalau yashrabu artinya minum. Kalau yushrabu artinya apa? Tulis di ruang komen. Kalau yashrabu artinya minum. Kalau yushrabu artinya apa? Tulis di ruangan komen. Silakan. Yushrabu apa artinya tuan-tuan? Tulis di ruang komen.
Silakan. Kalau yashrabu artinya minum, yashrabu diminum. Oke, boleh? Oke ya. Oke, dah. Baik, diminum. Oke, boleh ya? Oke, dah. Untuk membina kata kerja pasif atau majhul, dah faham ke belum? Tulis di ruang komen. Sila tulis di ruangan komen, silakan tuh. Oke ya, oke baik. Oke, paham? Boleh? Dah boleh ya? Oke ya. Oke, dah baik. Dah paham tuan ya? Oke, dah sekarang saya padam. Nah, sekarang saya padam. Oke. Yang paling banyak tuan-puan jumpa dalam Al-Quran nanti itu fi'il mudhari' yang menggunakan waw nun di hujung. Itu dia. Fi'il pasifnya itu, majhulnya itu yang akan tuan-puan banyak jumpai dalam Al-Quran nanti yang menggunakan waw nun di hujung. Oke. Misalnya, ya misalnya ialah tuan-puan tarji'un. Tarji'un. Oke, tarji'un itu kamu kembali. Ya, kamu semua kembali. Oke ya, itu asalnya tarji'u. Asalnya macam ni. Tarji'u. Kan macam ni tuan-tuan, asalnya tarji'u. Cuma ditambahkan dhamir fa'il di ujungnya, ya, kemudian ditetapkan ada nun. Itu tanda dia rafa' tu. Nanti tuan-tuan akan belajar tu ya. Kalau tuan-tuan belajar fi'il mudhari' nanti ada yang nunnya itu ditetapkan, ada yang dihapuskan, itu perkara lain lah. Tapi saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan asalnya macam ni, tarji'u. Oke ya, tarji'u. Nah, sekarang tarji'un ini tuan-tuan, tarji'u ini tuan-tuan, itu pasif ke atau aktif tuh? Coba tulis dulu. Pastikan dulu. Tarji'u itu kan fi'il mudhari'. Itu pasif ke atau aktif tuh? Agak-agaknya lah menurut tuan-tuan. Pastikan dulu tuan-tuan, silakan. Aktif ke pasif tuh? Aktif. Itu aktif. Itu fi'il maklum. Itu aktif fi'il maklum. Bagaimana cara nak memasifkannya? Bagaimana cara majhulkannya? Tulis di ruangan komen. Apa jadinya? Kalau kita majhulkan, kalau kita pasifkan, apa jadinya? Tulis di ruang komen. Tulis, silakan. Sila tulis tuan-tuan. Bagaimana cara nak memasifkannya, majhulkannya? Bagaimana caranya? Ya. Awalnya didommahkan, huruf dua terakhir difathahkan. Asalnya tarji'u, maka jadilah turja'u. Turja'u. Nah, boleh? Oke ya? Dah boleh ya? Turja'u. Nah, asal tarji'u jadi turja'u. Nah, waw nun ini penambahan. Waw itu domir fa'il, nun itu menetapkan, penetapan dia. Tak payah fikir-fikir, yang penting waw nun itu penambahan. Maka nanti dalam Al-Quran tuan-puan banyak jumpa turja'un. Banyak jumpa nih. Nah, turja'un. Jadi waw nun itu adalah penambahannya. Asalnya macam ni, turja'un. Jadi turja'un itu fi'il pasif atau fi'il majhul. Turja'un. Asalnya tarji'u. Tarji'u. Jadi turja'un. Oke. Nah,
Kalau tarji'un kamu kembali, kalau turja'un terjemahannya apa? Tulis. Kalau tarji'un kamu kembali, kalau turja'un agak-agak ni Tuan Puan nak menterjemahkan macam mana tu? Tulis. Turja'un terjemahannya macam mana tu jadi? Macam mana? Kamu dikembalikan. Kamu dikembalikan. Kamu semua dikembalikan. Akan dikembalikan. Okey, boleh? Dah. Okey ya. Dah, okey. Sekarang saya tanya lagi. Masuk lagi ke fi'il aktif. Fi'il maklum istilah bahasa Arabnya. Okey, dah. Sekarang Tuan Puan tengok lagi. Saya nak tanya, posisi waw mati. Posisi waw mati dalam ayat ini sebagai apa? Tulis di ruangan komen, silakan dulu. Silakan, tulis Tuan Puan. Tulis di ruangan komen, silakan. Tulis. Silakan. Sebagai apa? Sebagai apa? Penambahan Ustaz. Sebagai jamak, tanda jamak. Dia adalah waw jamak. Dia adalah dhamir. Dhamir itu sebagai apa dalam ayat? Kita dah belajar minggu lepas. Dhamir itu sebagai apa dalam ayat? Tulis di ruangan komen. Simbol apa tu? Tulis di ruangan komen, silakan. Ya, dia menunjukkan jamak. Ya, dia waw jamak. Cuma posisi dalam ayat dia sebagai apa? Sebagai fa'il. Kan macam tu. Kan ini fa'ilnya. Ini fa'il. Pelakunya. Yang kembali itu siapa? Ni. Ya. Sebagai fa'il. Fa'ilnya fa'il isim zohir ke isim domir? Isim domir. Ini domir. Dah boleh ya, sebagai fa'il. Dah sekarang tengok, fokus betul-betul. Kalau waw di hujungnya, tengok belek kitab Tuan Puan. Kalau waw di hujung untuk fi'il mudhari', di depannya ta, itu dhamir yang sesuai apa? Tulis di ruang komen. Apa dhamir yang sesuai? Kalau hujungnya ada waw jamak, di depannya ada ta, itu dhamir yang sesuai apa tu? Tulis tu. Apa dhamir yang paling sesuai? Tulis di ruangan komen, silakan. Ya, antum. Ini antum nih. Jadi fa'ilnya itu waw jamak, siapa dia? Antum. Kamu semua. Kamu semua. Oke, dah. Boleh ya? Oke ya. Jadi kalau Tuan Puan jumpa fi'il mudhari yang di belakangnya ada waw jamak, tak payah pening-pening, confirm itu fa'ilnya. Kan itu yang kita bincang dulu. Oke, boleh ya? Oke, dah. Oke, untuk fi'il aktif, fi'il maklum, fi'il aktif ini jelas ke tidak? Tulis dulu. Jadi waw itu posisinya sebagai fa'il. Tulis dulu di ruangan komen, silakan. Tulis. Tulis Tuan Puan. Silakan, tulis, silakan. Jelas ya? Okey ya. Dah sekarang Tuan Puan tengok pada fi'il maklum. Fi'il majhul, fi'il maklum pula. Nah, kalau pada fi'il majhul sangat-sangat mudah kaedahnya. Ya, sangat-sangat mudah kaedahnya Tuan Puan. Tuan Puan tengok. Apa-apa yang asalnya fa'il pada fi'il maklum,
apa-apa yang asalnya fa'il pada fi'il maklum. Mana yang fa'il di sini? Waw jamak kan? Ya kan? Ini kan asalnya fa'il. Mana yang asalnya fa'il pada fi'il maklum, ketika berubah fi'ilnya majhul, yang asalnya fa'il digantikan oleh naib fa'il. Selesai. Nah, itu saja kaedah sangat mudah tu, tak payah pening-pening tuan. Mana-mana yang asalnya itu fa'il pada fi'il aktif, fi'il maklum, fi'il aktif, ketika fi'ilnya berubah jadi pasif atau majhul, maka yang asalnya fa'il berubah jadi naib fa'il. Jadi ini bukan fa'il lagi, ini naib fa'il. Naibul fa'il. Maknanya apa? Ya waw jamak tu tetap jadi waw jamak itu jadi naib fa'il namanya lagi, bukan fa'il. Kenapa? Sebab fa'ilnya sudah majhul. Fa'ilnya sudah dihilangkan, maka dia digantikan oleh naib fa'il. Nah, itu saja, tak payah pening-pening. Mana-mana yang asalnya fa'il, ketika jadi fi'il majhul, dia jadi naib fa'il. Dah selesai. Bermakna apa? Yang jadi naib fa'ilnya waw jamak, bentuknya domir. Domir yang sesuai apa? Antum juga sama. Cuma bezanya ini naib fa'il sekarang. Ini fa'il. Kenapa ini fa'il? Sebab ini fa'il aktif. Kenapa naib fa'il? Fa'il pasif. Selesai. Okey? Nama je tukar. Okey, boleh ya? Tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Tulis. Tulis di ruang komen. Jadi mana-mana yang asalnya itu dia seharusnya fa'il, tapi kerana fi'ilnya berubah jadi majhul, ya dia jadi naib fa'il. Bukan fa'il lagi. Jelas ya? Okey. Dah, boleh tuan-puan ya? Okey. Okey ya, boleh tuan-puan ya? Okey. Dah, baik. Sekarang saya padamkan. Oke, sekarang saya padam. Oke, baik. Nah, misalnya kita ambil misalnya tuan-puan. Ya, oke, baik. Misalnya ialah kita ambil misalnya perkataan contoh yang simple misalnya tuan-puan ya. Oke, misalnya oke ya, dah misalnya contoh yang simple. Nasorna. Oke ya, nasorna. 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 Oke ya. Oke ya, oke baik. Nasorna. Kami telah menolong. Ya, nasorna. Ya, oke baik. Nasorna, oke. Nasorna sajalah dulu. Kita tak masukkan dalam ayat. Oke ya, nasorna. Nasorna. Kami menolong. Ya kan macam tu kan? Nasoro, asalnya nasoro, kami menolong. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Saya tanya dulu, ini fi'ilnya fi'il aktif. Fa'ilnya mana? Coba tuan-puan tulis di ruangan komen, silakan. Ini fi'ilnya fi'il aktif. Fa'ilnya mana? Tulis di ruangan komen, silakan. Mana fa'ilnya tuan-puan? Fa'ilnya mana? Sila tulis di ruangan komen, silakan. Tulis. Nah itulah. Ini dia. Ini fa'il. Nah, kalau saya buat nusirna. Okey?
Kalau saya buat nusirna, nah ini jadi apa? Tulis di ruangan komen. Kalau saya buat fi'ilnya itu nasorna berubah jadi nusirna. Nah itu jadi apa? Tulis di ruangan komen silakan. Dah boleh tulis di ruangan komen silakan. Jadi apa? Jadi apa? Namanya naib fa'il. Namanya naib fa'il. Dah. Kalau fi'il aktif nasorna, kami yang menolong. Pelakunya kami, yang menolong tuh kami. Nah, kalau nusirna terjemahannya apa? Tulis di ruangan komen silakan. Sila tulis di ruangan komen silakan. Nah, sila tulis di ruangan komen sila tuan. Kalau nasorna kami menolong, kalau nusirna apa terjemahannya? Tuliskan silakan. Apa dia? Apa dia? Puan Normadiah. Kaminya jangan lupa Puan Normadiah. Kan ada tuh naib fa'il kami di situ. Oke. Jadi kami ditolong. Kami ditolong lagi. Oke, kami ditolong. Jadi apa-apa yang asalnya fa'il pada fa'il aktif, ketika fa'ilnya berubah jadi majhul, dia berubah jadi naib fa'il. Oke ya? Tulis di ruangan komen. Jelas ke tak jelas? Tulis tuh. Silakan. Tulis di ruangan komen silakan. Nah, jelas ke tak jelas? Silakan. Oke, boleh ya? Oke ya, baik. Boleh tuan-puan ya? Oke. Oke, boleh tuan-puan? Oke. Dah. Dah sekarang. Oke ya, baik. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Jelas ya? Oke, dah. Oke ya, dah baik. Oke, dah. Sekarang tuan-puan misalnya, oke ya, ada VL. Ya, kita ambil contoh dalam kitab Tarhamun. Tarhamun. Oke, Tarhamun. Oke, maka majhulnya apa tuan-puan? Tulis di ruangan komen silakan. Tarhamun maklumnya aktifnya majhulnya macam mana? Tulis di ruangan komen silakan. Tulis di ruangan komen silakan. Sila tulis di ruangan komen silakan. Sila tulis di ruangan komen sila tuan. Nah, sila tulis di ruangan komen. Apa? Ya. Kalau tarhamun adalah fi'ilnya fi'il aktif. Nah, keluarkan dulu asalnya tarhamu. Nah, kan macam ni asalnya tarhamu. Maka berubah jadi turhamu. Ya tinggal ditambahkan aja waw nunnya, jadilah dia turhamun. Jadilah dia turhamun. Oke ya. Boleh tuan-puan ya? Oke. Nah, kalau misalnya oke. Kalau misalnya fi'ilnya nafakha. Nafakha.
Nafakho. Maka majhulnya macam mana? Saya tak tahu dia madi mudhari atau ama. Sila tuan-puan buat majhulnya apa? Nafakho agak-agaknya apa? Sila. Sila tulis di ruangan komen, silakan. Okey. Tulis di ruangan komen, silakan. Apa? Nafakho, maka majhulnya apa? Hebat tuan-puan, dah hebat ya. Dah master ni. Nufikha. Ni ada dalam ayat Al-Quran ni, nufikha. Okey. Dah ya, saya rasa cukup tuan-puan. Tuan-puan dah pandai insya-Allah ya. Tuan-puan apa namanya? Dah boleh tu insya-Allah. Nah, sekarang kita masuk ayat Al-Quran pula. Tuan-puan dah pandai tu insya-Allah. Nah, tuan-puan dah pandai. Okey, dah. Nah, sekarang tengok. Okey ya. Okey, dah. Sekarang tengok misalnya fatahat. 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 Okay, ya, fatahat. Fatahat itu membuka. Membuka. Fatahat. Okay, saya nak tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen. Majhulnya macam mana? Tuliskan. Tulis dulu, silakan. Fatahat itu fa'ilnya fa'il ma'lum. Majhulnya mana? Tulis di ruangan komen. Macam mana majhulnya? Okay? Macam mana majhulnya? Tulis di ruangan komen, silakan. Fatahat itu maklum. Majhulnya macam mana? Tulis di ruangan komen, silakan. Fatahat. Hebat. Puan Halimah. Fatahat fa'il maklum. Ya, fa'il majhulnya futihat. Futihat. Tamati di hujung ini kan tambahan saja tuan-puan. Ya, itu nak membezakan antara muzakkar dengan muannas maksudnya. Oke, kalau ada ta mati di hujung, itu adalah apa namanya, domirnya itu hiya. Kalau tak ada ta mati, fataha saja, itu huwa. Itu nak membezakan saja muzakkar dan muannas. Oke ya, dah. Maka majhulnya futihat. Oke, dah. Sekarang dalam ayat wa futihatis sama. Fakanat abwab. Wa futihatis sama'u fakanat abwab. Dalam juzuk 30 surah An-Naba, tak silap saya. Okay ya? Wa futihatis. Dalam ayat tu kan wa futihatis. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Oke? Nah, asalnya futihat. Asalnya macam ni. Tapi kalau kita baca wa futihat, tak boleh baca nanti ayatnya. Macam mana cara nak baca macam ni? Ta mati bertemu alif mati bertemu lam mati, tak boleh baca lah. Maka diberi harokat bantuannya. Beri baris. Oke, dah. Sekarang tuan-tuan tengok. Wa futihatis sama'u, langit. Fakanat abwaba, maka terdapatlah pintu-pintu. Dah. Sekarang tuan-tuan tengok. Kalau ini adalah fa'ilnya fa'il majhul, futihat, agak-agaknya naik fa'ilnya mana? Tuliskan. Tulis tuan-tuan.
Kalau ini adalah fi'ilnya majhul, fi'il yang pasif, agak-agaknya naib fa'ilnya mana? Tuliskan. Wa futihatis sama'u fakanat abwaban. Mana? Tulis di ruangan komen silakan. Mana yang jadi naib fa'ilnya? Tulis di ruangan komen silakan. Mana? Inilah naib fa'il. Naibul fa'il. Ya, jadi bukan domir hiya yang jadi naib fa'il, kerana di setelahnya ada isim yang dibaca rofa atau isim dibaca baris depan. Inilah dia yang jadi naib fa'il. Oke, maknanya yang dibuka tu apa? Futihat itu bukan membuka tapi dibuka, dibukakan. Kenapa dibuka? Terjemahnya sebab dia majhul, sebab dia pasif. Oke, dah. Kalau ini yang dibuka, terjemahannya dibuka. Yang dibuka apa? Ini yang dibuka. Langit. Dibukakan langit. Maka terdapatlah pintu-pintu. Oke. Boleh ya? Oke, dah. Tulis di ruangan komen, tuan-puan. Terang ke tak terang? Tulis di ruang komen. Silakan. Tulis di ruangan komen, silakan. Terang ke tak terang? Tulis di ruangan komen silakan. Terang tuan-puan ya? Boleh tuan-puan ya? Oke. Terang? Terang tuan-puan? Oke. Dah. Oke. Saya padam lagi. Oke. Oke ya. Dah. Saya padam ya. Oke, dah. Nah, sekarang misalnya ada ayat ya, misalnya ada ayat tuan-puan. Oke ya. Oke, misalnya oke, baik. Wa idza quri'al Qur'an. Wa idza quri'al Qur'an. Dah baik ya. Wa idza quri'al Qur'an. Quri'a ini baca. Nah, ya asalnya baca terjemahnya. Nah, sekarang tuan-tuan tengok wa idza dan apabila. Nah, kalau dia fi'ilnya itu adalah quri'a, ya, quri'a tuan-puan. Oke, dah. Sekarang saya nak tuan-puan tuliskan di ruangan komen. Terjemahannya jadi apa? Tulis di ruang komen. Dah, tulis di ruangan komen silakan. Terjemahannya jadi apa? Wa iza quri'al Qur'an. Quri'a tu jadinya apa terjemahannya tuan-puan? Silakan. Adakah tetap baca atau yang lain? Dibaca. Wa iza quri'al Qur'anu. Al-Qur'anu dibaca baris depan, dibaca rofa, terletak selepas fi'il majhul. Dia jadi apa tuan-puan? Tulis di ruang komen. Tulis di ruangan komen silakan. Dia jadi apa? Dia jadi apa? Dia jadi apa? Ya, dia jadi naib fa'il. Inilah naib fa'il. Wa idza quri'al Qur'anu, dan apabila dibacakan Al-Qur'an. Yang dibaca itu apa? Al-Qur'an. Okey ya. Yang membaca siapa? Tak adalah, sebab dalam ayat dia apa namanya?
dia adalah fi'ilnya fi'il majhul. Ya, fi'il yang pasif. Okey, fa'ilnya tak ada. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, dah. Okey. Okey ya, dah. Tulis di ruangan komen. Untuk fi'il pasif atau fi'il majhul tuan-puan, dah faham ke belum? Tulis di ruang komen. Selesai tuan-puan. Okey ya. Jadi ada di dalam Al-Quran itu fi'ilnya fi'il majhul. Maka harapan saya tuan-puan, ketika tuan-puan dah tahu ada fi'il majhul di dalam ayat Al-Quran, tuan-puan cari tahu. Nah, misalnya ketika tuan-puan jumpa fi'il itu fi'il majhul, tuan-puan cari tahu maklumnya macam mana, fi'il aktifnya macam mana. Oh, dah dapat fi'il aktifnya. Ini fi'il madi ke mudhari'nya? Fi'il madi. Fi'il madi mudhari'nya macam mana? Atau tuan-puan jumpa fi'ilnya fi'il mudhari', madinya macam mana? Kalau tuan-puan buat macam tu, insya-Allah akan lebih tambah faham. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey. Okey, itu saja kelas kita pada pagi hari ini tuan-puan. Habis dah tajuk berkenaan dengan fi'il majhul, membina kata kerja pasif itu. Ya? Okey, jadi dia ada dalam ayat Al-Quran. Dan ketika ada fi'ilnya fi'il majhul, maka kita tak cari fa'il lagi. Tak ada fa'il lagi, yang ada naib fa'il. Cuma kuncinya di situ, fi'ilnya fi'il majhul. Okey, terima kasih banyak tuan-puan. Tuan-puan hebat, tuan-puan mantap, tuan-puan terbaik. Saya rasa tuan-puan dah master semua ni. Dah pandai semua ya. Terima kasih banyak-banyak. Okey. Kelas Ustaz mula pukul berapa? Kelas saya mula 8.30. Tadi saya mula lewat 8.35. Okey ya, baik. Terima kasih banyak-banyak. Jazakumullahu khairan katsiran. Semoga bermanfaat yang kita belajar pada pagi hari ini tuan-puan. Mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah silap tuan-puan, menyinggung hati perasaan tuan-puan ya. Kalau saya sebut nama tuan-puan mungkin tuan-puan marah kan? Mohon maaf ya. Terima kasih banyak-banyak tuan-puan ya. Dan saya akhiri kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi minggu hadapan insya-Allah, Jumaat minggu hadapan pukul 8.30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi tuan-tuan.